Manipur gi mahausa gi saktam da ahong ba kaya lakpa asana maram oiraga state asida turel marang kaina leirabasu chahi chupa ising leptana chenba turel di Barak turel khaktangai silakle haina Directorate of Environment and Climate Change ki Director Dr.T Brajakumar na nungnang ba phongdokre wafamasi kakching khuman da leiba Lowyai Lambi Park da pangthokpa World Water Day amadi chahi ama chupna chathagadaba kakching ithai Man Canal gi Rejuvenation Campaign hogdokpagi thoramda haikibani. Adam Kakching Indian Red Cross Society Kakching District Branch amadi Management Committee Lowyai Lambi Park na sinduna pangthokpa thoram aduda Brajakumar na makha taraduna Manipur asi mahausa lairembina piramba phajaraba khudol kaya leiba mafam amani adubu lamdam asida leiriba miyam maraktagi miyoi kharana wakhal taba watpadagi umang kokthoklaga popi thaba sel gidamak achobu upal kaya yanba amadi development gidamak lambi thong kaya nauna semlakpa asina mahausa gi saktam da chauna ahong balakle Masina state asida chahi amada chugadaba nonggi chang adu atenba matamgi manungda churakpadagi tampakta ichaw toina thokle aduga atai matamdana turel singda ikang thoktuna miyamda isingi awaba mayoknari maramasina hiram asida miyamna wakhal tabiduna thabak tawbagi matam oire loinana department na su hiram asida ahenba mityeng changlagani amadi Manipur gi akoibagi mahausa gi saktam da chawna chaitheng piriba single use plastics sizinaba thingbagi drive asisu district police singa khutsamnaduna athoba matamda pak sanna chatharagani haiki Namudu ising sela tam namudu seasonal roll kare buji tha try to ising sela le ram jaga du tha ahum mari de ising tam buji April le ising uroi kan sela likewise imphal turin seasonal on kare obal turin seasonal ole akoi Manipur seasonal on the ising ising sema turin selection le tab buji Barak kan ado isa hangjam si khong ising tham tha de sien ba swai to na akoi gi lai ba horofam da ising maruda turin maruda akoi gi ising thorop to base Adi iput ising do thosera kanda iput da loksapta ising lakan loksapta namu turin maru da leiba turin masa da pira kanda stin perga masagi turin lig masnya ko turin adi poto pe lakta baita